Tuzing ah sunglawi tukmi caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfahtu kan biakmi kan Pathian si caah hmasa bik ah Pathian nih sunparnak co ko seh. Nan dihlak Bawipa nih chawn pe hna seh. Hallelujah. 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 Tuzing hi Bawipa nih innka kan on hna selaw hika hmunhma keimah zong ka phan kho lai lo. Le minung lei kap min cun atu khi station believer chat nih khan tuzing thawngtha chim an ka thiah. Cun hallelujah chat zong nih tuzing hi an ka thiah. Hika lei zong ah hmun thum in si e. Bawipa nih hika lei hi hat deuh ti ca salai. Hika hmunhma tu ka phan i i Pathian nih innka kan on hna selaw Bawipa zangfahnak um hna selaw tuzing zong nam hmai ka dir kho lai lo. Pathian zangfahnak lawngte si. Amah belte cu zarkhat chung aho paoh rian kan ṭuan. A cheukhat tampi cu Bible he zong ai hlatmi kan um lai, thlacamnak he zong ai hlatmi kan um lai i zarkhat ah zarhpani zingkhat te Pathian bia ngaihnak le Pathian thangṭhatnak ah na rat caan te si i cu chung i Pathian bia kan chim tikah dawtnak le siaherhnak le zawnruahnak he Pathian biatak thawngṭha kan chim tikah lungsau thinfual te le zumhnak zong i cohlan tim law cu na thinlung na khuaruahnak vialte kha Pathian biatak a rak pe law thawngṭha hi rak cohlang law ti kha Bawi Khrih min in nawl kan duh i zeidang kan kal hlan ah Pathian bia ka rel colh lai. Tuzing ah kan dihlak in Pathian bia ruahṭi dingah kaa thimmi Siangpahrang uk hnihnak Siangpahrang uk hnihnak dal nga cang 14 in ka rel lai i ka duhnak zawn tiang kha ka rel lai. Cang 14 in ka rel lai i cang 17 nak tiang kha ka rel lai. Siangpahrang uk hnihnak dal nga cang 14 in cang 17 nak. Cucaah Pathian mi bia bang khan a vun kal i Joran tiva chungah voi sarih a vun i hnim i cun a tisa cu a dam i ngakchia note tisa bantukin amah cu a thiang. Khi tikah Pathian mi sinah khan amah he a mi pawl vialte he an va kir i a hmaika ah khan a va dir. Cun a thawh i, Zohhmanh, Israel ram chung dah ti lo ahcun vawleicung vialte ah Pathian a um lo ti kha ka hngalh. Cucaah na sal sinah hin laksawng cohlang tuah, tiah a ti. Sihmanhsehlaw anih nih, A rian ka ṭuanpiakmi Bawipa a nung bangin zeihmanh ka cohlang lai lo, tiah a ti. Cun lak awkah a nawl len nain a duh lo. Khi tikah Naaman nih a si lo ahcun na sal hi vawlei la pahnih phorh ka pe tuah tiah kan nawl. Na sal hi vawlei la pahnih phorh ka pe tuah tiah kan nawl. Zeitintiah hmailei ahcun Pathian sin dah ti lo ahcun na sal nih hin zei Pathian sin hmanh ah khanghthawinak siseh, raithawinak siseh ka pek chan lai lo. Ka nolh ṭhan lai, 17nak te kha. Khi tikah Naaman nih asiloah na sal hi la pahnih na sal hi vawlei la pahnih phorh ka pe tuah tiah kan nawl. Zeitintiah hmailei ahcun Pathian sin dah ti lo ahcun na sal nih hin zei Pathian sin hmanh ah khanghthawinak siseh, raithawinak siseh ka pek chan lai lo. Cathiang kan remi tuzing a rami kan dihlak caah Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Tuzing kan dihlak Pathian bia ruahṭi dingah tlang ka tar lai. Ṭha te ka ngaihpiak law. Na rat lei ah zei he dah na ra? Na kir lei ah deh zei he dah na ṭin lai? Timi tlangtar in tuzing ah Pathian bia kan ruah hna lai. Na rat lei ah zei he dah hika hmunhma na phat na ra? Cun na kir tikah na ṭin tikah zei he dah na ṭin lai? Zeidah na ṭinpi lai? Zei he dah na kir lai timi tlangtar in tuzing ah Pathian biatak kan ruah hna lai i Pathian bia chung ka lut colh lai. Zing zarhpini chun si caah Pathian biatak tu kha tampi ngaih khawh nak kan zuam hna lai. Kha Siangpahrang uk nihnak dal nga cang khatnak na rel ahcun Syria siangpahrang i a ralkap bu hotu Naaman cu Bawipa nih amah thawngin amah thawng i Syria cu teinak a pek. Bawipa nih amah thawngin Syria cu Bawipa nih teinak kha a pek. Cucaah a ti, a bawipa hmaiah mithmai ṭha a hmuh i mi zapi hmaiah mithmai ṭha a hmuh i mi vialte nih ṭihzahmi le upatmi a si a ti. Asinain amah cu mi thingmui a si ti kha kan theih ciami si kha. Naaman cu Bawipa nih ral a dohnak kip mah teinak a pek, hlawhtlinnak a pek, awngminnak fakpi a pek. Cucaah mi vialte nih upatmi, ṭihzahmi, hmaizahmi mi pakhat si. Siangpahrang tiang nih salam a pek i upatnak ṭihzahnak a pek. Hi Naaman hi a tuanbia patak te kan zoh ahcun Pathian a theimi, Pathian a hngalmi, Pathian zumtu a si lo nain Pathian a theimi le Pathian hngalmi zumtu a si lo nain Bawipa nih ral a dohnak ah khan a bawmhmi teinak kha hmu ve ko tiah Pathian bia fiang ti kan hmuh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Kha tha te ngai hmanh. Naaman hi Pathian theimi si lo. Milem bia mi si. Pathian a hngalmi si lo. Pathian zumtu si lo nain Pathian nih ral a dohnak ah teinak a pek, hlawhtlinnak pek, mi vialte upatnak pek, hmaizahmi sinak kha a pek, minthannak lianngannak kha Bawipa nih a pek nain Bawipa kha petu, teinak petu, luatnak petu, hmaizahnak petu, minthannak petu Pathian kha Naaman nih a hngal lem lo. Le ka langhter duhmi cu nihin ni ah rian pakhat kan tuan i hlawhtlinnak kan hmuh tikah hin Laimi zumtu tampi nih cun Pathian sinah thla ka cam khawh ruangah phundang in Bawipa lung ka ton ruangah kai pek ruangah Pathian lungthin khi ka va khen ruangah hlawhtlinnak ka hmuh tiah kan i ruah sual tawn. Kha kan fian khawh nakhnga Bawipa thlaw kan chuah piak ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Phundang ka chim si ahcun ram thumnak fale mang in Bawipa thluachuah kha na muh i na ngaih bal lomi hmunhma na ngeih i na co bal lomi len zan mang hmanh ah chun mang hmanh ah na manh bal lomi inn le lo ṭha kha Bawipa nih ṭha ṭha van i pek tikah nang na ruahnak le nang na thinlung put ahcun Pathian lung ka tawn Bawipa ka lawmhter Pathian ka theih bik caah timi thinlung put kha na ngeih tawn. Le tutan ah mi sifak merethei hna le nangmah bantuk i thluachuah co lomi hna le rian an ṭuannak kip ah hlawhtlinnak hmu lomi khi Pathian nih dan a tat hna. Bawipa nih chiatserh hna. Pathian an thei lo ca si, Pathian an hngal lo ca si timi thinlung put kha Laimi zumtu thinlung put tampi a um. Le tutan a langhter ka duhmi cu Naaman nih Pathian thei lo, Pathian hngal lo, Pathian zumtu si lo. Asinain Bawipa nih a caan ahcun zum lotu man nih thluachuah pek ko hna ti hi philh hlah lo ti ka duh. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Hallelujah! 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 Thluachuah na co ruangah mi nih upat mi na si ruangah mi nih hmaizah mi na si ruangah mi nih ṭihzah mi na si ruangah khin phorhlawp ding pakhat man na ngei lo. I uangpi ding zong pakhat man na ngei lo. Sihmanhsehlaw ti na man cu mi nih upat mi ṭihzah mi le hmaizah mi siangpahrang tiang nih salam a pekmi si i ral a dohnak kip mah Bawipa nih teinak pe hmanh selaw mi nih hmuh khawh lomi angki thuam chung lei ah thinghmui zawtnak thian lonak kha ngei e ti. Kan fian khawh nakhnga Bawipa thawk kan chuah piak ko seh. Hallelujah! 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 Ngai hmanh tutan ah chim ka duh. Khrihfabu ah Khrihfabu ah hruaitu ah an i thim i Khrihfabu ah hmaan awk tlak tein a ruah i mi nih upatnak hmaizahnak ṭihzahnak na pek ruangah hin chunglei ah na dam i chunglei ah na luat i thlarau ah khin na dam tling tinak hi si lem lo. Laimi zumtu tampi kan i palh tawnmi cu nu upa chimnak ah kan thlin ahcun pa upa chimnak ah kan thlin ahcun mino hruaitu sinak ah kan thlin ahcun Pathian chiti thuh khunmi le Bawipa a thei khunmi le Bawipa cawisan khunmi kan ruah. Le tutan a langhter ka duh. Naaman hi Pathian thei lo nain Bawipa nih ral teinak pek ko, hmaizahnak pek ko, upatmi sinak kha Pathian nih pek bantukin Pathian theih lo bu le Pathian hngalh lo bu zong Khrihfa upa tlin khawh si. Nu upa zong tlin khawh si. Mino hruaitu zong tlin khawh si. Phundang ka chim si ahcun Saul siangpahrang kha Bawipa nih a hlonh i Pathian thlarau nih a chuahtak i a thu thlarau nih a luh hnu ah Pathian tel lo bakin Pathian chiti thuhnak um ti lo bakin Pathian miphun Israel miphun kha kum 40 chung a hruai ko hna. Ka lai. Pathian tel lo bak i kum 40 hruai hna. Khrihfa upa na ṭuan ruangah hin Pathian chiti thuhmi na si tinak hi si lem lo. Tutan ah kan herh bikmi cu kan chunglei nun a dam maw ti hi si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah! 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 Hruaitu ah tling ve. Khrihfa upa tling, nu upa tling, hruaitu sinak ah tlin i chunglei dam lo ahcun Khrihfabu damnak silo rawhnak tu si. Ka te ngai hmanh. Israel miphun kha Saul siangpahrang nih Bawipa tel lo i kum 40 chung a pen hna. Auh ko hna, a hruai ko hna. Sihmanhsehlaw raldohnak kip ma tei nan hmu lo. Raldohnak kip ma tei nan hmu lo. Cu ve bantukin Pathian tel lo in hruaitu si Pathian tel lo in hi ni ah Khrihfabu ah thimmi ah i tel ve hi a ngaingai ahcun raldohnak taktak thlarau thil raldohnak tak ahcun teitu sinak ka tlamtling kho bak lo. Ha. Kan fian khawh hnga Bawipa thlaw kan chuah piak ko seh. Hallelujah. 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 Le tutan a chim ka duh. Inn le lo ṭha tling khi Bawipa thawng in thluachuah na co ko nain chunglei ah luatnak taktak le damnak taktak le hnangamnak taktak le lawmhnak taktak kha na tinco maw ti kha nangmah te van na check law ti ka duh. Kha ruat hmanh. Mi zapi nih upatmi, ṭihzahmi le hmaizahmi si ruangah hin Pathian kan thei tinak khi si lem lo i Pathian nih chiti a kan thuh tinak khi si lem lo i Khrihfabu nih a kan hman ruangah hin ah kei cu Bawipa bang nih a ka hngalh ko tinak khi si lem lo. Naman zong Bawipa tel lo bak in a phundang in Pathian thei lo bak le Pathian hngal lo bak in Pathian nih ral teinak pek bantukin nangmah le na sining caan tok te ah Pathian nih an zangfah i Pathian nih thlaw an chuahmi kha Pathian ka hngal ko ca timi thinlung put si loin Pathian zangfahnak thawng i thluachuah ka dong timi tu khi i seh chih law ti khi tuzing ah thazaang pek kan duh. Amah belte cu minung sinak ah Naaman cu a tling nain a ti. Minung sinak ah a tlamtling upatnak hmaizahnak pekmi si nain mi thinghmui chunglei zawtnak thian lonak kha ngei e ti. Tutan ah langhter ka duhmi cu chunglei nun na dam maw? Dawtnak ah na dam maw? Pek nun ah na dam maw? Luat nun ah na dam maw ti hi a biapi ngaingai. Na ngeihmi thilri le mi nih upatmi sinak in si loin chunglei nun taktak kha damnak le luatnak na hmu maw ti hi tuzing ah nangmah te van i check law ti ka duh. Naaman kha siangpahrang nih thingmui zawt dah ngei ti kha hngal selaw upat na pe lai lo. Phundang chim ṭhan lai. Naaman kha Syria ram vialte minung vialte nih khan mi thingmui a si ti kha hngal hna selaw upatnak hmaizahnak pek cu chim lo hau le ngan chuah lai. Asinain Naaman kha ahohmanh nih a zaw ti kha an hngal lo. Mi thingmui si, mi thiang lo a si ti kha an hngal lo nain ka thiang bak lo, ka zaw bak, ka dam lo ti a hngal cemtu cu Naaman si. Bawipa nih sunparnak cu ko seh. Pathian nih sunparnak cu ko seh. Hallelujah! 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 Le atu tan ah hin Nazareth AG Khrihfabu zong ah tiah nan dam bak nan nih cu nan luat bak zo nan caw bak nan thangthat ning bak hi tiah he ti in fak hna ning law in thlorh hna ning law he ti in cawisang hna ning law chunglei taktak in kan dam dam lo ti a hngal tu nan mah Khrihfabu thiamthiam nan si. Cu ve bantukin mi nih hlorhnak hi damnak si lem lo. Mi nih hmaizahmi sinak zong hi damnak si lem lo. Mi nih sunparnak pek zong hi damnak si lem lo. Ka langhter duhmi cu dam kan timi cu minung nih kan hngalhpiak lo, kanmah te kan hngalh awk si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pathian nih sunparnak co ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Kum 12 chung thi chuak zawtnak ngeimi nu kha Jesuh puan ki a tongh i a dam lio ah khan ahohmanh nih na dam cang tiah an ti piak lo. Amah tein ka dam ti kha a hngalh bak. Laimi zumtu tampi cu ni ni ah hin khua ka ruat i kan palh deuh rua ti ka hmuhmi cu thla kan cam tikah mi cungah thla kan cam piak tikah amah nih ka dam ti hngalh la ngei lo i na dam cang ti mi khan kan lungtling. Kha ruat hmanh. Amah nih Thiang Thlarau ka co timi ka hngal bak lo. Nain Thiang Thlarau na co timi ah khan mi nih phuan piak mi ah kan lungtling bak. Kha thate ruat hmanh. Ka hrin ṭhan ti kha amah nih hngal lo nain ah tutan cun na hrin ṭhan bak ko timi ah khan kan lungtling bak. Ruat hmanh. Atu kan sining hi ka ruat lengmang i Pathian kan biak ning le crusade camping kan kai ning le thlarau ram ah ka kan hlan ning mi ka ruat lengmang i Jakob nupi ṭhit he kan lo. Jakob cu Rachel kha a dawt tuk caah a pu Laban sinah sal kum sarih chung ṭuan. Kum sarih tlin bak ah ka pu na fanu cu ka pe cang ṭhi cang ning ti a hman bak kan pek bak lai ti i Jakob cu kum sarih chung rethei le thaba ngai in a pu sinah sal rian a ṭuan i nupi a van ṭhit tikah cun chun ah nupi ṭhit loin zan bak ah nupi ṭhit. Chun ah nupi ṭhit lo i zan ah nupi ṭhit tikah amah nih cun Rachel ka ṭhit rua tiah ai ruat lio ah a ihpi i a pawm i a ṭhitmi cu Leah a si. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Hallelujah! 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 Atu lio zumhnak ah ka kan hlan ning i kan hrin ṭhan rua kan ti zong ah hi a hman lomi hrin ṭhannak kan co. Thiang Thlarau kan co rua kan ti zong ah thu thlarau nih kan tlak. Kha ruat hmanh. Kan dam rua kan ti zong ai zawtnak phunphun nih kan tlak chin lengmang. Kan i lawm taktak cang ruang kan ti zong ah hin hmaizarh phan ni mithmai chia bia bia kan thiang phan ṭhan. Ka ruat hmanh. Na hrin ṭhannak hman maw? Bawipa thangṭhat nun na comi te hman maw? Ka dam cang na timi te hman maw? Jakob nih cun zan i nupi a ṭhit tikah zan khuamui lakah cun ka pawmmi zan khuadei ka pawmmi nu he Rachel si rua ti lio ah Leah tu a pawm. Zingka khua a dei i khua ceu tikah a ṭhitmi nupi ṭha te zoh tikah cun aa tinh i kum sarih chung sal a ṭuan hnawhmi kha si ti loin aa ruahchan lomi pi kha co. Cu ve bantuk ni ni ah atu lio zumhnak ah ka kan hlanmi he a hmaan cang rua, a dik cang rua, kaa lawmhnak hi tling cang rua kan ti zong ah hin khuamui lak thil ah Jakob nih nupi ṭhit bantukin sual khuamui chungah khua kan sak caah hin kan ṭhitmi a hman bal lo. Cucaah Jakob nih Laban sinah va kal, ka pu, zei ruangah dah hi na fanu na ka pek te? Na duh ah cu kum sarih na ka rianh ṭhan lai te. Jakob cu kum sarih sal a ṭuan cang hnuah nupi a ṭhit cang hnu zongah a ṭhitmi ai palh caah hramdawmhmi nupi ṭhitnak ding caah sal a ṭuan ṭhan bantukin kan hrin ṭhanmi zong hi hramdawmh ṭhan lengmang kan hau. Lawmh nun kan ngeihmi zong hramdawmh ṭhan lengmang kan hau. Kan dam cangnak zong hramdawmh ṭhan lengmang kan hau. Hihi cu Jakob nih nupi ṭhit te kan lo bak tiah ka hmuh. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Hallelujah! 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 Vei ah khin thong hnih le kum 18 le 17 ka cin kan ti lo. Vong tu ah crusade ka tuah i voi zakhat le voi khat a hrin ṭhanmi pa he kan i tong. Laimi kan hrin ṭhan a tam tuk nih Jakob nupi ṭhit kan lo a thari nupi kan ṭhit ṭhan lengmang. A thari hrin ṭhan kan hau. A thari luat kan hau. A thari dam kan hau. Voi khat na damnak kha zungzal ca a daih ding khi si ko nain. Kei cu ka ti, ka caah Khrih hi vailamtah cungah voi khat a thi. Cu ve bantuk i ka caah vawlei voi khat tei bantukin Pathian dawtnak kan theihmi voi khat a zalak si awk si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah! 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 Thangthat nun na ngei cangmi zong kha kan chimh lai. Tu zarh lawmhmi hmai zarh lawmh lo zong kha si lo. Na ngeihmi kha punghman te kal awk si ko. Atu cu crusade thar in pe thok lengmang kan hau cu. Vong tu pa le bang cu voi zakhat le voi khat a hrin ṭhan i ka phan hlan ah hi voi zakhat hrin ṭhan. Crusade kan tuah i a donghnak zan ah tette khan kan awh. Vongtu pa cu a dir i tette khan vongtu pawl kha sik hna anmah holh in Zophei holh cu tlawm ti ka theih ve caah an holh chimhmi kha ka theih i van sik hna. Vongtu pawl Siarin chan a rat hlan ah hin voi zakhat ka hrin ṭhan i atu a van phan i a kan cawnpiak bak ah hin voi zakhat le voi khat ka hrin ṭhan ah maw voi khat cu nan hrin ṭhan kho lo ti hna kha ruat hmanh. Voi zakhat le voi khat ka hrin ṭhan ah voi khat hrin ṭhan zong nan har te. Le ka langhter duhmi cu hrin ṭhan zong hi lengmang si lo. Kan caah Khrih hi vailamtah cungah voikhat thih bantukin Pathian dawtnak na theihnak le naa lawmhmi hi voikhat dah za awk si ko. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pathian nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. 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 Naaman kha ahohmanh nih a zaw tiin thei lo. Ahohmanh nih mi thing mi si ti kan hngal lo. Asinain ka zaw ka thiang lo ti a hngaltu cu amah bak si. Le atu tan ah hin minung sinak in in hlorh hna ning law, in fak hna ning law, nan Khrihfabu cu nan tha nan tha tuk kan ti hna zongah nan i theih bak nan mah tein cu ve bantukin pumpak nun zong kha in thangṭhat hna ning law, in thlorh hna ning law, ka dam dam lo tiah hngalcemtu cu nangmah bak na si. Amah belte Hausen ah khin Oisang nu timi um. Hika hi hika hmai te ah hin dawr a rak tuah bal khi nan theih lai cheukhat tampi nih cun. 2016 lio ah Hausen ah crusade kan tuah i zarhkhatnak kan tuah a zarh hnihnak kan peh. Cu ahcun cacawn ni nga ni ah bia ka hal. Biahal kan duhmi um a ka ti le a zeidah si ka hal tuah ka ti i keimah hi nubu nu upa kum 17 ka ṭuan cang le ka hrin ṭhan maw ka ti. Ka ruat hmanh. Baptist nu upa kum 17 ka ṭuan cang le ka hrin ṭhan maw ka ti. Ka nu, na rin ṭhan le ṭhan lo cu keimah nih cu ka hngal lo te, nangmah te pe nai hngalh awk si cu ka ti. Le ka chim duhmi cu kanmah te kan sini kan hngalh lo hnu cu damnak lam kawl hi har ngai. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Hallelujah. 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 Mi zapi nih Naaman kha a dam lo ti kan hngal lo nain Naaman cu ka dam lo ti hngaltu cu amah kha si. Cu ve bantukin tuzing ah hin na sining hngalcemtu hi pakhatnak ah Pathian si, pahnihnak ah nangmah bang na si. Minung nih hin na sining na hngalhpiak lo, nangmah te na sining kha na hngalh caah dam ka herh ti na hngalh ahcun Bawipa rak fuh lo ti ka duh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pathian nih sunparnak co ko seh. Naaman cu thingmui zawtnak a ngeih, a dam lo nain cu a dam lonak cu a ral thuam in ai thuh peng caah mi nih a zawtnak khan hngal lo caah upatnak le ṭihzahnak khan pek. Asinain voikhat cu Naaman cu amah nih a tlaihmi sinum a nu le a pa le a miphun vialte a hrawhpiak i a tlaihmi sinum Israel mi nu nih Naaman cu a thil thuam ai phoih lio ah khan a zawtnak kha a hmuhpiak e ti kha. Naaman zawtnak a hmutu hi mifim mithiam le upat mi ṭihzahmi minung si lem lo. Amah nih sal aa tlaih i a duh paoh i chukcho ah rian a fial i zei ah a rel lo i a miphun a thatpiak hna, a nu le pa thatpiak hna, a unau vialte a hrawhpiakmi amah nih a tlaih ciami sinum nu salnu nih Naaman zawtnak kha fiang te hmuhpiak a ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. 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 A caan ahcun thlarau lei ah kan zawtnak Khrihfabu a derthawmnak le zawtnak hi a hmu fiangtu hna hi mifim mithiam pawl hi an si lem lo. Zei ah rel lem lomi asinain ihkhun tang te ah ihnak khan te ah Bawipa mithmai a kawlmi nuhmei nu zong nih Khrihfabu zawtnak tampi hmu kho ko. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Pathian nih fiannak kan pe ko seh. Hallelujah. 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 Le atu tan na chim ka duh. Nangmah nih minung sinak in na ruahmi anih nih ruahnak ka cheuh selaw anih nih Khrihfabu khi fim ka chim selaw a ṭha lai tiah na ruahmi minung hmang khin na damnak ding le Khrihfabu a damnak ding bia hi a ra lem lai lo. Khrihfabu ṭhatnak le Khrihfabu damnak le pumpak nun kan damnak ding ca hin a caan ahcun zei ah kan rel lem lomi nauta tuk ah kan chiahmi hna Khrihfabu ah nuhmei ngakṭah hmang zong in Khrihfabu damnak ding caah Bawipa ai phuang kho. Cu tikah zei rel lo i rak um hlah lo ti ka duh. Bawipa nih sunparnak cu ko seh. Pathian nih sunparnak cu ko seh. Pathian nih sunparnak cu ko seh. A caan ahcun maw na ruah lomi minung hmang zong in Bawipa nih na sinah bia chim kho i Khrihfabu damter duh rong zongah Khrihfabu sinah ai phuang kho i pumpak kan nun zong ai phuang kho i ai hmanh Pathian rianṭuantu na si nain zei ah na rel lomi thlacam nu pakhat hmang zong i nun tampi an chimh kho. Chimhmi vialte kha toidornak i zumhnak in aa tlaih ahcun kan damnak lam hi a fawi cem lai te ka ruah. Le cucaah tutan ah Naaman zawtnak, Naaman damlonak a hmuhpiak tu kha sinum nu ngakchia nu te na hmuhpiak i ah ka nu ka pa a ka thatpiak i ka miphun vialte a ka hrawhpiak tu Bawipa nih dan a tat cang cai seh timi thinlung put ngei bak lo. Pathian thimmi Israel mi nu ngakchia nu te nih cun Naaman zawtnak kha hmuh tikah Naaman cu va ceih seh Bawipa nih dan tat cang tinak kha si loin sinum nu te ngakchia nu te nih cun Naaman hi zeitindah dam lai tiah Naaman damter duhnak lungthin kha ngei ti. Bawipa nih sunparnak cu ko seh. Hallelujah! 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 Laimi kan thinlung put a hman lonak pakhat cu mi pakhat cungah sungzatlaknak le mi pakhat cungah harsatnak le mi pakhat cungah pakhat khat mualphonak ningzahnak fakpi an ton tikah va cei seh va si seh a si awk a si ziah a chim a biachim ning a umtu ning kha a hman lo tiah diriamnak le lungdiriamnak le sersertnak le thangchiatnak i kan khatmi thil nih hin tampi Pathian mi kan si lonak hi tampi langhter. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Hallelujah! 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 Le atu tan ah chim ka duh. Pathian nih a thimmi Israel minu sinum tu te nih cun Naaman cu sinum ah Naaman nih sinum ah tlaihmi le zei a rel lomi a serhsatmi le a miphun vialte a hrawhpiakmi sinain Naaman cungah zawtnak le harsatnak taktak a tlun tikah Naaman kha va cei seh tiah diriamnak lungthin put ngei loin Naaman hi ka bawipa hi zeitindah a dam khawh lai tiah a damnak ding ca tu khua tuaktan i a damnak ding ca tu lam a kawlpiak i zeitindah Naaman hi a dam khawh lai tiah dawtnak lungthin ngei bantukin tutan ah chim ka duhmi cu Khrihfabu a daw taktakmi hna nih cun Khrihfabu rawhnak a tlun tikah a diriam lai lo. Cun Jesuh dawtnak taktak le Khrihfa zumtu tak na si ahcun mi pakhat khat sung zatlak na ton tikah na diriam lai lo. Zeitindah a luat ṭhan khawh lai? Zeitindah a dam ṭhan khawh lai? Zeitindah chanchuah a si khawh lai timi dawtnak lungthin le saherhnak lungthin tu na ngeih lai. Bawipa nih sunparnak cu ko seh. Hallelujah! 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 Le tutan ah chim ka duh. Cu tikah Naaman hi va cei seh timi thinlung put ngei loin sinum nu te nih cun Naaman nupi sinah kal i maw ka bawinu Naaman hi Pathian mi Elisha sinah va kal selaw ka bawipa hi a dam ko lai e. Zohhmanh. Naaman damnak hnga ding caah sinum nu nih cun Naaman hi Pathian mi simi Elisha sinah va kal selaw damnak a hmuh ko lai tiah a bawinu sinah ruahnak cheuh tikah sinum nu te nih ruahnak cheuhmi cu timi thinlung put ngei loin sinum nu nih ruahnak cheuhmi kha Naaman le a nupi nih cun an cohlang i siangpahrang sinah bia an cah i Syria siangpahrang sinah Pathian mi Elisha sin i an kalnak hnga ding caah bia an cah i Syria siangpahrang nih cun Pathian mi Elisha sin kal dingah khumpiu chia pek hna caah an i thawh. Naaman cu thingmui zawtnak ngeih tikah Naaman nih dam taktak a duh i luat taktak a duh hnu ahcun Syria ram in Israel ram tiang kha damnak ding caah cun kal kha a poi ti bak lo. Ram khat le ram khat Pathian mi le fa fuh kha a poi ti bak lo. Zei ruangah dah dam duh taktaknak lungthin a ngeimi nih cun a thlapi zong kha a hla ti an buai bak lo. Bawipa nih sunparnak cu ko seh. Pathian nih sunparnak cu ko seh. Hallelujah. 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 Le atu lio ah khua ka ruat tawnmi cu kan nu zarh zongah tu zarh chungah hi ka hrawng ah hin sia sang ti dung hmang in Pathian bia ngaih na um tiah thong kan theih le ka lawm bak. Hi ka hmun hma ah i ka chim duhmi cu tutan ah langhter ka duh. Dam taktak a duhmi nih cun hmun kik ka kip in fuh ko lai. Asinain dam a thim bak lomi nih ci inn pawng hrawng zong an fuh lai lo. Le a liam ciami kan hnu zarh ah hika ah Sia lian hmang in Bawipa nih thlarau rawl danghnak a kan tuahpiak i cu chung zong ah cun dam taktak a duhmi hna nih cun Pidawta zong in ra, khi chaklei zong in ra, din lo lei zong in ra. Asinain dam a tim bak lomi zong nih cun hi inn pa hrawng zong pakhat man chuak hlei lo. Le ka langhter duhmi cu Naaman cu dam taktak a duh caah Syria ram in Israel ram kal kha a hla ti bak lo. Le tu zing zarhpini zing zong ah hin Pathian biatak in khah i Bawipa he tawn i Pathian thangṭhat duhmi hna nih cun lam hlapi zong in an ra lai nain Pathian thangṭhat le Pathian biak a tim lomi nih cun hi inn pa hrawng zong an chuak lem lai lo. Ka langhter duhmi cu thlarau ram ka kan hlannak ah hin duhnak timi biapi tuk. Luat duhnak, dam duhnak, tei duhnak timi biapi tuk. Ha, Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Tahchunhnak ah phone cu kan zoh huam tuk caah phone te kha kan duh tuk caah nazi pakhat khi a sau kan ti bak lo nain Pathian bia rel cu kan duh lo caah minute panga pahra rel kha a sau bak ah kan theih. Kha ruat hmanh. Thong nih le kum lei sarih ah khin GTI principal Dr. Tluang Za Thang te inn ah crusade ka rak tuah i Bawipa nih a kan zangfah an thinlung ah Bawipa nih rian ṭuan i Pathian na lawmh nan hmuh i Bawipa lawmhnak taktak khan hmuh i thlacam a ṭhatnak kong kha ka cawnpiak hna. Zeitluk in dah Bawipa he i pehtlai hi zeitluk na ṭha timi kha ka cawnpiak hna i a dawknak zan ah chiachan a ka ti hoi ka ti la tuzan cu te kan nuva te zan khuadei thla cam ve tuah u si law tiah biakhiahnak kan ngei ti a ṭha tuk. Cu bantuk tein thlacam ding ah nan nuva te biakhiahnak na ngeih cacam mu law ṭha tuk ka ti i pumh kan dih bak ah an nuva an kut an tlaih i thlacam hram an thawk. Thla an cam i a ka timi cu kan nuva bak hi kut kan i tlaih thla kan cam i kan theihmi le thlacam awk kan hngalhmi vialte thla kan cam dih i atu cu khua dei cang men lai tiah kan ti i amen kan pek i nazi kan zoh le minute pahra lawng kal ti. So hmanh Zan khuadei thlacam bak usih kan ti kan nuva in kan tlaih kan tui tuk. Kan theihmi vialte thla kan cam dih ti. Cu ahcun amen kan pek bak ah minute pahra lawng si ti. Ka chim duhmi cu ngai hmanh. Thla a cam bal lomi caah cun minute pahra kha a sau ngai. Nain Pathian nih hawikomhnak nifa ngeimi caah cun nazi pakhat khi toi te si. Le ka langhter duhmi cu hlan lio te kha duhfahnak fakpi ka rak ngei hna selaw minute para kha sau ti bak lai lo. Minute para kha zan khuadei tluk an ruah cang. Le ka langhter duhmi zeidah si? Naaman hi dam taktak a duh ruangah Syria ram in Israel ram tiang kal kha a pawi a ti lo. Zei ruangah dam duhnak lungthin in cun ram khat le ram khat kal man kha pawi ti bak lo. Da Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Zeizong vialte hi duhnak si. Nangmah lungthin put duhnak kha biapi ngaingai. Le tutan a langhter ka duhmi cu Pathian bia rel duhnak taktak khin na rel ahcun nazi a kal man hin thei lai lo. Nain hoi nih an rel ve ka rel ve tiah nai lak ahcun Pathian bia minute pahra pakul rel hi a foi te lo. Thlacam hi duhnak taktak he Pathian he hawikom dah duhnak taktak he thlacam law nazi pakhat tiah tawi te nain hoi nih an cam ve ka cam ve timi thinlung put he tha na cam ahcun kan chimh cang bantukin na theihmi vialte man nih chim dih law minute pahra cung kai kho lai lo. Amah belte Laimi cu thiamnak ram i kalmi zong tampi kan um. Vai ah khin Hantawri ah khin thlacam zuamnak laksawng hmumi pa he kan hmu. Le mah amah kong hi in ka chim ni ka zum bal lo. Khawmpi ah thlacam zuamnak ummi laksawng pek um ti ka zum bal lo. A si bal lai lo ka ti i thong hnih le thong hnih le Thlai hnih thlei thum lio ah khan si lai. Hantavri ah khompi ka va zawh ve le ka phan. Le an ka chim tawnmi kha ka zum lo nain an ka chim tawnmi kha ka zum lo nain mah ni cengel cu mah i thlacam zuamnak i pakhatnak la mi pa inn bak ah ka tlung. Le roca an pekmi cu ka zoh le ka hmuh. Mah i hantavri thlacamnak pakhat na hmu timi pakhat si ko lai ti le ka pa cu ka au i zeitin dah si mah kong ka theihmi hi nangmah na si maw ka ti le ka si ko a ka ti. Le zeitindah pakhatnak cu na hmuh khawh ning si tiah ka hal. Thlacam zuammi pakhatnak zeitindah na hmuh khawh tiah ka hal i a ka lehmi cu kei cu ti thla ka cam ah hin ti Genesis i pathlam tiang hi bia ṭhaṭha vialte ka kawl dih ca pakhat nan ka pekmi si te. Ka ruat hmanh. Le thiam ruang zong ah hi si lem lo. Duhnak taktak he thla zong hi cam bak hau. Bawipa nih sunparnak cu ko seh. Hallelujah. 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 Le Syria ralkap bu hotu Naaman cu duhnak taktak he cu Syria ram in Israel ram tiang a va phan tikah siangpahrang sinah phan i siangpahrang nih hi zawtnak hi ka damter kho lo timi sandah piat tikah Pathian mi Elisha nih keimah sinah rak thlah u law ti hna i Naaman cu Pathian mi Elisha sinah khan an thlah ṭhan ai ti. Pathian mi Elisha sinah an va thlah tikah Pathian mi Elisha nih cun Naaman sinah bia thlahmi cu va kal selaw Jordan tiva ah voi sarih vai hnim selaw a zawtnak in khan a dam lai a thiang ko lai tiah bia thlah tikah Naaman cu thinhannak in khat a ti. Zeicahtiah Naaman nih cu hitin a ruah. Pathian mi Elisha kha a ra lai i ka lu cungah kut a chuan lai i a Pathian kha a auh lai i ka zawtnak vialte kha dam lai i keimah zong nih laksawng ka pek ve lai ti kha Pathian mi Elisha sinin Naaman nih ai ruahchanmi cu si. Kha ngai hmanh. Le ka tlangtar ka chimh duhmi lei ah ka lut thluahmah lai ṭha te zumhnak ka rak ngai cang law. Naaman nih cun Pathian mi Elisha kha ra lai, ka lu cungah kut chuan lai, a Pathian kha au lai, ka zawtnak vialte kha thiang lai. Cu tikah keimah zong nih Syria ram i kai kenmi laksawng hi ka pek ve lai ti kha Naaman nih ai ruat. Asinain Pathian mi Elisha nih cun Jordan tiva ah va kal selaw voi sarih nim selaw a thiang lai timi bia a thlah piak tikah Naaman a ruahnak le Naaman sin i a damnak ding caah Bawipa nih bia ai thlah piakmi kha an i dang. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Hallelujah! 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 Naaman cu a duh bak lo. Naaman nih cun Jordan tiva kai hnim kho bak lo tiah ti i zoh hmanh Syria ram ah khan kir ṭhan ti me ti. A sinum le hna nih an hal. Naaman zoh hmanh Pathian mi Elisha nih hin hi nakin a har deuhmi kha in fial selaw na tuah lai maw ti le ka tuah ko lai ti. Zoh hmanh. Naaman caah damnak ding caah a foi tukmi Jordan tiva voi sarih hnim kha a foi tuk nain Naaman ruahnak he khan ai kalh caah Naaman caah thil foi te si lo. Ha tha te ngai hmanh. Tuzing ah ka chim duhmi tak chung ka lut lai i Pathian biatak nunpi le Pathian biatak i dam hi a fawi tuk na tiin na ruahnak hen kha ai kalh ca a caan ahcun a har tuk tiah na ruah lengmang. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Hallelujah! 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 Jordan tiva voi sri hnim cu a fawi tuk nain Naaman ca cu a har tuk. Zei ruangah dah? A ruahnak he aa kaih lo. Hrin ṭhan zong hi a fawi tuk natein nang na ruah nih hrin ṭhannak he ai kalh caah har tuk an ruah. Thiang Thlarau co zong hi a fawi tuk nain ngur hmanh na ruahnak he khan ai kalh caah Thiang Thlarau na co kho bal lo. Kha hrin ṭhan kha a fawi tuk nain nang na ruah ning le Cathiang nih a kan cawnpiakmi hrin ṭhannak kha ai dan caah nihin te na hrin ṭhan kho lo. Tahchunhnak ka van lak ta hman lai. Johan thawngṭha dal thum khi na rel ahcun Nikodemu nih kan Bawipa Jesuh Khrih kha a fuh i Jesuh nih timi cu hrin ṭhan na si lo ahcun vancung pennak chungah na lut kho lai lo ti. Nikodemu nih a ruat cang. Nutling patling si ciami keimah hi zeitindah nu paw chungah cun lut ṭhan i zeitindah hrin ṭhan cu ka si khawh la a si kho lo ee ti. Jesuh nih hrin ṭhannak kong kha pakhatnak ah a tahpiak chimmi cu nu le pa kong he tahpiak chin a pemh kho lo. A si kho bak lo. Patling si ciami cu nu paw chungah lut i chuak ṭhan hrin ṭhan cu a si kho lo a ti. Jesuh nih aw Nikodemu hi a fiang kho lo hi teh ti kha a hngalh caah Jesuh nih pahnihnak thli he tahpiak chun. Jesuh nih pahnihnak ah thli he tahpiak chun ṭhanmi cu thli he aa lo ee ti hrin ṭhan cu. Thli cu a ti khatlei ah a ra i khatlei ah a kal ṭhan tikah a thawng cu na theih nain khuazei in dah rat i khuazei ah dah a chuak ti kha na hngal kho lo. Cu ve bantuk cu sia hrin ṭhan cu ee tiah Jesuh nih voi hnihnak cawnpiak ṭhan. Voikhatnak cu nu le pa hrinnak in Jesuh nih a tahpiak chun a fiang kho lo. Kha a foi tuk. Asinain a voi hnihnak ah thli he a tahpiak chun i Nikodemu nih a fiang kho lo. Hrin ṭhan kha a foi tuk nain Nikodemu nih a fiang kho lo voi hnihnak. A voi thumnak ah Jesuh nih a hngalhmi cu hi Nikodemu cu phungbia cawnpiaktu si caah phungbia Baibal hngalh lai. Cucaah cun Baibal in cawnpiak tuah ning tiah a ti i a voi thumnak hrin ṭhatnak kong a tahpiak chun ṭhan Jesuh nih Moses nih thetse ramcam chungah darul kha a tar i a zohmi paoh nih damnak an hmuh bantukin mi fapa zong hi vailam ah darul bantuk i tar a si lai. Cu a zoh i a zumtu vialte cu zungzal nunnak an ngei lai ti kha Jesuh nih voi thumnak tahpiak chun. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Hallelujah. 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 Ngai hmanh. Jesuh kha zoh i zumhnak in i lak ah khan hrin than a si ko. Mah kha kha Jesuh nih nu le pa hrinnak ke ta piak chu pem kho lo. A ruahnak he kha aa keih lo caah a pem kho lo. Pahnihnak thli he ta piak chun zongah a pem kho lo. A pathumnak ah cun Moses nih a tarmi darul he a tahpiak chun hnu lawnglawng ah Nikodemu nih a pemh. Ka chim duhmi cu Jesuh nih phun thum a chimmi kha ai khat dih na tein kan pemhnak tu kha ai dan ca si. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Pathian nih fiannak kan pe ko seh. Hallelujah. Kan nih kan ruahnak ah cun hrin ṭhan hi kan lu in kan ke in kan kut tiang khi a hit dih lai mak hi hrin ṭhan ah kan ruah. Thiang Thlarau co ah kan ruah. Na ruahnak kha ka hrin ṭhan bak ahcun thinlung thiang ruahnak thiang ka ngei colh lai tiah na ruahnak kha Bible nih a chimmi he khan ai kalh caan na hrin ṭhan kho bak lo. Zohhmanh, Jordan tiva i voi sarih hnimh hi a fawi tuk nain Naaman ca cu a har tuk. Zeiruangah? Amah nih aa ruah ning le aa tinh ning ahcun Pathian mi Elisa nih ka lu cungah kut a ka chuan lai, ka zawtnak vialte thiang lai, laksawng ka pek ve lai tiah amah nih a rak i ruah ciami thil kha um ruangah Jordan tiva chung i voi sarih hnimh i dam kha a ca ai harter. Kan lungfian khawh nakhnga Bawipa chiti kan thupiak ko seh. Hallelujah. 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 Le tutan ah chim ka duhmi cu i nin na rak i ken Tutan ah a bik in an sinah chim ka duh. Nangmah na ruahnak le Pathian bia kha ai kalh la cun na hrin ṭhang kho lai lo. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Hallelujah. Na ruahnak le Pathian bia nih na sin in a langhtermi biatak he khan ai kalh i na ruahnak kha na hlonh ta lo i Pathian bia kha zumhnak in na cohlan lo ahcun na caah har zungzal lai. La ka chim zungzal. Thlacam hi a foi tuk na tein ngai hmanh na tim lo caah na cam kho bal lo. Rawl zong a foi te na te nul bal lo caah na ca har. Bible rel zong a foi tuk na tein na rel bal lo caah na ca har. Na tuah bal lo ca khan na tuah lo ca tu khan na caah a har tuk na ruah. Naaman zong Jordan tiva in hnim ning kha a ruat kho lo. Amah nih a ruah ning i dam a tim caah khan a caah khan har tuk in theih. Le ka langhter duhmi cu tuzing ah hin nangmah ruahnak tu kha hlonh law Pathian bia tu i zumhnak ka rak cohlang hmasa lo ti ka duh. Bawipa nih sunparnak cu ko seh. Hallelujah. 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 Ka kir bak lai a ti lio ah a har lio mi thil kha in fial sal na tuah lai ma tuah bak lai ti. Zoh hmanh a har deuh mi thil kha tuah cu tim nain a foi tuk mi thil kha tuah tim lo. Zei ruangah dah ruahnak he ai kalh cangmi thil hi zumhnak i tuah timi a foi lo caah si. Tutan ah hin Pathian fadawt le hna nan sinah chim ka duh. Na ruahnak, na pom ning, na zumh ning kha damnak si seh law na damnak caan sau tuk cang lai. Zei ruangah dah ni ni tiang na dam lo ti si cun na ruahnak le na zumh ning le na pom ning kha a hmaan lo ca na dam lo i Pathian bia nih an tinh piakmi tu hi zumhnak i cohlang law na ca damnak le luatnak tling cu si deuh la ti hi na sin thazaang pek kan duh hna. Cu tikah Naaman cu ka tuah bak lai lo a timi kha thinlung ai ṭhummi Naaman cu Jordan tiva ah voi sarih kha ai hnim ṭhan tikah damnak tlamtling kha a hmuh taktak. Damnak lawng kha hmuh si loin thiannak he khan a hmuh chih tikah aa lawm tuk i Naaman cu damnak le thiannak he khat tikah zohhmanh direct in Syria ram ah kir loin Pathian mi Elisa sinah khan a va kal i maw Pathian mi Elisa atu cu ka dam i ka thiang cang cucaah cun Syria ram i ka van kenmi laksawng hi ka cohlang law tiah Naaman nih cun Pathian mi Elisa sinah laksawng cu ai put dih laksawng kha a va pek e ti. Asinain Pathian mi Elisa nih cun cu a laksawng cu a cohlang lo e ti. Khat lei kam mi ka chim si ahcun Pathian mi Elisa nih a pem tukmi cu Naaman a damtertu hi keimah ka si lo Bawipa a si ti kha pem tuk. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah! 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 Naaman keimah nih kan damter lo. An damtertu hi Bawipa si ti kha Naaman sinah fiang tein a hngalh khawh nakhnga ding caah Pathian mi Elisa nih khan Naaman nih ai kenmi laksawng kha a lak lo. Le tutan ah langhter ka duhmi cu Khrihfabu kan si ah, chungkhar kan si ah, khua kip ah hmun kip ah khua ka ruat tawnmi cu Crusade camping tuahnak ding caah hin chaw le va le phaisa hi an tuaktan hmasa. Crusade kan tuah cu phaisa cu zat cu dih lai, camping kan tuah cu cu zat cu dih lai i Pathian mi le fal laksawng cu zat cu pek an hau lai ti hi an tuaktan hmasa. Cu khawh in ka kalnak kim an ka timi cu siapa crusade tuah kan duh tuk nai nen ti laksawng pek ding hi kan ngei lo caah crusade tuah kan ngam lo ee ti hi chimmi tampi an um. Le ka langhter duhmi cu Naaman kha damnak le luatnak thiannak hmuh tikah Pathian mi Elisa nih a duhmi he laksawng salo Naaman thian le dam kha si. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Hallelujah! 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 Kha ta ngai hmanh. Tahchunhnak ah chungkhar nih crusade na kan sawm tikah tingkul 30 khi laksawng kan pe u law chungkhar pakhat man luatnak hmu hlah u law cu nih khin maw a kan lawmhter deuh hnga? Chungkhar khi nan dihlak i luat u law laksawng zong co hlah u law datsi man rawnh khawh lo i um u selaw kanmah te zeizong vialte i ring u selaw chungkhar nan luat ah khi maw kan i lawm deuh hnga timi khi cuai ka thlai chun i nangmah te hman khi ruat chun hmanh. Khrihfabu ah crusade kan tuah tikah Khrihfabu nih laksawng tampi kan pe u law Khrihfabu pakhat ma luat hlah u law dam hlah u law khi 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 maw laksawng tampi na kan pek rom kan i lawm hnga. Khrihfabu nih laksawng na kan pek khawh lo nain Khrihfabu nih luatnak damnak na hmuh tikah zei khi ni dah a kan lawmhter hnga timi khi tutan ah hin nangmah te cu i van thlai chun lo ti ka duh. Tutan ah chim ka duh. Elisa nih a duhmi cu chawva kha si lo, a duhmi cu Naaman dam le thian kha si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah! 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 Naaman laksawng kha Elisa nih pakhat ma cohlang lo. Cu tikah Naaman nih timi cu maw Pathian mi Elisa ka laksawng kha na cohlang lo va si ko. Asinain ne ti Israel vawlei hi la pahnih phorh in ka pe law ti. Kha ka relmi kan tlangtar chungah kan lut lai i keimah nih kan pekmi laksawng kha na cohlang lo caah Pathian mi Elisha Israel vawlei hi la pahnih phorh in ka pe law tiah a hal. Zoh hmanh. Elisha nih zeidah na tuahnak lai ti? Cu tikah Naaman nih a lehmi cu Hlan ahcun kei cu milem a biami ka si i hlan ahcun ni ni ah khuazing ṭhalo sinah raithawimi ka si. Asinain atu cu ee ti Israel ram lawnglawng ah hin a nungmi Pathian um kha ka hngalh le ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah! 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 Hlan ahcun milem dang sinah Pathian dang sinah raithawinak le khanghthawinak kha ka pekchanh a si nain atu cu hi Israel la vawlei hi la pahnih ka phurh a si ahcun ee ti Syria ram i ah ka kir ṭhan a si ahcun keimah zong nih hin ramdang Pathian sinah raithawinak siseh khanghthawinak siseh ka pe chan ti lai lo. Israel Pathian nih ka biak ve cang lai i Israel Pathian sin tu ah khanghthawinak le raithawinak kha ka pek chan ve lai ti. Bawipa nih sunparnak cu ko seh. Hallelujah! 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 Thate ngai hmanh. Naaman cu Syria ram in Israel ram ah ai thawh lio ah khan mi thinghmui a si nain Israel ram i Syria ram a kir tikah khan thiannak le damnak he kir bak e ti. Bawipa nih sunparnak cu ko seh. Pathian nih sunparnak cu ko seh. Hallelujah! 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 Naaman cu Syria ram in Israel ram Pathian mi Elisa sin va kal lio ah khan amah nih sui le ngun laksawng tampi kha ai phorh nain Israel ram i Syria ram ah a kir tikah cun amah nih ai phurhmi lawng si loin Israel vawlei he kir ve a ti. Bawipa nih sunparnak cu ko seh. A kal lio ah cu mi thinghmui, mi thiang lo, mi ngandam lo si nain a kir tikah cun damnak le thiannak he kir. A kal lei le kir lei ai khat bak lo. Pahnihnak, Pahnihnak, a kal lio ahcun amah nih sui le ngun chaw le va kha ai ken laksawng kha ai ken nain a kir tikah cun Israel vawlei he kir e a ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Aa thawh lei le aa kir lei kha a khat bak lo. Pathumnak, Naaman cu Syria ram in aa thawh lio ahcun milem a biami, Pathian thei lomi, Pathian a hngal lomi, ramdang Pathian sinah raithawinak khanghthawinak a pechanmi sihmanhsehlaw damnak le thiannak he a kir i Israel ram i Syria ram a kir ṭhan tikah cun a nungmi Pathian he kir e ti. Bawipa nih sunparnak cu ko seh. Hallelujah! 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 Le tutan ah langhter ka duh. Ṭha te ngai hmanh. Naaman cu a rat lei ah thiang lo le dam lo sihmanhsehlaw a kir tikah damnak le thiannak he hlawhtlinnak he kir bantukin tuzing ah hika hmunhma na phanh tikah na rat lei le na kir lei kha ai khat dah cun zeidah biakinn thiang na phanh man le zeidah Pathian na thangṭhat man le zeidah hika hmunhma i zarhpini zing fatin te Pathian mithmai na kawl man in zeidah um? Naaman cu a kal lei ah dam lo, a kir tikah damnak thiannak a kir bantukin tuzing rami vialte nan sinah thazaang pek kan duh hna. Na rat lei ah zei bantuk he dah na ra, na kir tikah zei bantuk he dah na kir lai timi kha i ruat tuah. Pahnihnak, Naaman cu a kal lei ah amah nih ai kenmi thil le ri he a kal. Asihmanhsehlaw Naaman cu Syria in a kal lei ah zum lo tu Israel ram i Syria ram a kir tikah zumtu, Pathian biatu, Pathian a theitu ah minung ah a cang bantukin tuzing i a rami vialte na rat lei le na kir lei ai khat ahcun uico lo kal hen ai khat ko i Cucaah rat lei le kir lei hi i khat bak hlah seh. Zei he dah na kir lai? Pathian he na kir lai maw? Damnak he na kir lai maw? Vawlei thar he na kir lai maw? Na rat lei le na kir lai ai khat ahcun hika hmunhma zarhpini zing fatin te naa pumh mi sullam ngei lo. Kan rat lei le kan kir lai hi pakhat hmanh i khat hlah seh ti hi tuzing ah thazaang pek kan duhmi hna si. Kan dihlak ca Bawipa thlaw kan chuah pe ko seh. Tampi ka lawm.